Президент Бибылты Анатолий фембӕлд Джиоты Аланы проспекты цӕрджытимӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг ӕрдзырдта не мбӕстӕгты домӕнтӕм гӕсгӕ арӕзт цы ног адӕмон программӕ цӕуа, уый фӕдыл. Уый радзырдта, адӕмӕн хицауады ӕрдыгӕй цы ӕххуыс цӕуы, уый тыххӕй ӕмӕ ацы категоримӕ бахаста социалон фиддонтӕ фидын, уӕлдайдӕр та пенситӕ, стипендитӕ, сывӕллӕтты пособитӕ бирӕсывӕллонджын бинонтӕн, афтӕ ма сахъатджынтӕм чи зилы, уыдонӕн дӕр ӕхца фидын. Бибылты Анатолий банысан кодта, зӕгъгӕ, хӕрдзты статья кӕцы арӕзт ӕрцыд бюджет 155 милуан суммӕйы кӕй фӕфылдӕр, уый фӕстиуӕгӕн бантыст бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты кӕрттӕ хӕрзарӕзт скӕнын, лифттӕ сывӕрын, уынгты рухсытӕ ӕмӕ коммуникациты проблемӕтӕ аиуварс кӕнын, 2 000 азы хӕсты рӕстӕджы чи бахъыгдард, уыцы фатертӕ сцалцӕг кӕнын. Ӕвзӕрсты агъоммӕ компанийы афтӕ ма дебатыл дзургӕйӕ уый банысан кодта, зӕгъгӕ, президенты бынатмӕ кандидаттӕ сӕ раныхӕсты бӕлвырд нӕ дзурынц хорзӕй саразынмӕ цы хъавынц, уый, ӕрмӕст критикӕ кӕнынц абоны хицауады. Сайын, цъыф калын, дӕлимон митӕ кӕнын, уый, мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕцы адӕймагӕн дӕр йӕ бон суыдзи. Фӕлӕ дӕ ныхас комкоммӕ раст зӕгъайы, ӕмӕ зӕгъай мӕнӕ уый сарӕзтон уыджы ничи. Мах хам кандидаттӕ стӕм ӕмӕ шӕлхъомӕ журӕм по большому счету, нӕ? Вот ӕз хъуамӕ зӕгъон, хорз адӕм, 5 азы мидӕг шы сарӕзтон. Сымах дӕр хъуамӕ зӕгъат, мах президенттӕ нӕ уыдыстӕм, фӕлӕ нӕ бон сси мӕнӕ хӕуи, хӕуи мӕ хӕуи саразын. Цӕрджытӕ президентмӕ лӕвӕрдтой алыгъуызон фарстытӕ. Цӕрӕнуатон фарстытӕ райдайгӕйӕ адресон ӕххуыс бакӕныны онг. Уыдон ма цымыдис кодтой, бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты кӕрттӕ дарддӕр дӕр хӕрзарӕзт цӕудзысты ӕви нӕ, уымӕ. Двортӕ Суликойы инвестпрограмма не сты. Двортӕ нӕхуыдтӕг аразӕм. Мы сами их делаем. И будем делать, конечно. Фембӕлды фӕуды цӕрджытӕ президентмӕ бахатыдысты сӕхи сӕрмагонд фарсты фӕдыл дӕр. Коцты Зӕринӕ, Гобозты Агуындӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон».